أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد توبا كرنتابا na contre jama ibadu be kin kinna bunyala famajugo la khoromola a monsieur le président canton François Dramé ani monsieur le organisateur Cheikh Ahmed Baba Cissé na contre jama bal be ameta bi kiko bi programme ba mbe mulla nenna lonna ba na karama ba ustaz Cheikh Alhaji Dalusi la karamba nuwol be na sumunna bi kama nyinin ka khijulo ko programme to mo ho kanta heji la nyadi ni la hejo se muta anen mun se ke sabuti ila hijo memota kawo question pose moroma han jabi awa tamu tarasise na kontonye ma bayen depuis anse atrekatan na sabuji mati awa nala soma o kono la njate tala donc mo ustadi be sigira hamma kono dan kire jalale kana ko mo saya awa alisa message assalamu alaikum wala ala bima ala utada mta wala au memba nduluki da sidan ko ya dira to ouais assalamu alaikum al tabarani iyo mun ga ba question me bismillah yo anya ba da Allah ko ko kan awa barin yadu tuba karanta ba na program din dalima awa tamu kara kongo akan be bunyari iyo ale kan ay boyte kan ay borun ja silen tele question sile ya hiji ko lente iyo kana moro mayinka wala kana moro mayinka ustad Dalusi la karamba na kontrima baye awa nala jama min bebe anjete mbatal be kin na konto bunyalla famaji gola koromo bi nim moro nata sumon bi xamayin ka hijo programme la parce que hiji la bata siaya mais asike nyamen na siaman ta kan awa kana moro mayinin ka mo kanta hijo de kele nyamen na misala kanta ani min man kan kenato awa ko moro sen de ma hanon dingira nyabonni ala ka to jama sa na fasi kontrol ko Naam. ikanya be moro ko di Betege. wala Dunya be nyabala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين النشور الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا نهتدي لولا أن هدانا الله وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أنا كنترول مباري مسمول بيلا كفرنجية يكو ينكارو من جناكيه akita watu akita nyama akita tumo kubina watu limu sena dun do kono nga men dim fahamato karamo lu horomo ni barakola do dan tege mi abe fono bi ba femben sike karikilin karfula karsa wo kono mo me be fono bi bare memmo akun kunguliti ameke menko do dal nsem nyanya ndandi atu odoma hiyo anata altala rohano kono hanakila la sunna kono sallallahu alaihi wasallam madam za jamma falo arhano tali yani mbodam tala mbe hiyo daira to le kono di bo kur le kono di ningi ngarme bekela ate kijo nyini ngaro ronti ba ni be hijo to data mula salo to saya ning jako aina ala higi da li nyake la li barning hakilo bambanta hijo ronka sa tara do infana ni ofana watu hita zena ofana hijo alim be naso altala hamun dada arfano koto kono hijo la kuto koro بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قول لله على الناس حج البيت لمن استطاع إليه سبيلا دولكو ولله على الناس حج البيت دول حكي حجتي دول حكي حجتي أبي ستا
man istata ilayhi sabila wa man kafara fa inna allaha ghaniyyun 'anil 'alamin suratu baqara ko altala julube ala yen moholu kanna ala mo hiji koma julube ala yen ala da moholu kanna go ala nas moholu loguna amafo amokili bara hamun lada fe malista ta ilayhi sabila nimmen no tasila soto la taji ana tamun taki wada wa man kafara fa inna allaha ghaniyun 'anil 'alamin awa kafara dingira non silen londi la liha non ne fese moli ko kafirun kafiru salibali ya dorante kafiriyati non ta la me kafara la hijibalu no toja bari ila condamnation le farante kiliti salibalo la kafiriya wobige hijibalo la kafiriya o fanan bidanna salibalo la kafiriya mumbo noto ni man sali ya istitabatu yitila afuko ya tubi janning etilisaba lolu jo janning karo tilo boita ihifa bari hijibalo la kafiriya emefa dole bi kunna de aligawa do sini ali bi ngini kala menna nin asatul kamalta moti ko manista ta ilayhi sabila nim men nota feres to hataji atala la dalu jodi kida am bangi sallallahu alaihi wasallam ko bunya li islam ala khamsi shahadat an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa iqamis salat wa ita'i zakat wa sawm ramadan wa hajjil bait al manista ta ilayhi sabila ko ismiya dino illo tabarna barma dulle afolo shahadatu la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya kalimo ya hadu ismiya san ta ko kura wa khamis sala hasanu dalu wa itai zaka hajako bloko wa sawm ramadan hasum bloko wa hajjil baitani hatta la bu helkare bari moyen men notal ning arqanu ayunna tamenti wa be la hakilin fa hakilin bata ata dali hakila ta ban sota kunte o koma gutu londila labben maka na tamenti afo hijo mu fardo leti barade dendi saptilori hijo sile nibe dunne hijo banta wajibi ya mu goma sakko di ba ni wasato kamalta ya hakila ni ma ke man kafara to man kafara inna la ghaniyul alamin ibatu wo grupu kono kafara mu joma moti ala bata wo fero be di mai na tafitu wal yama awai hali tafitu wal la lon de hal ni duniya de fi ta atala ma ifutu ata atala mai man so atala la ya muru rabatla atala be karan ni be masako ite mo kili awa lon inata mumbange silen sato membe hijola afolo al islam fo mistimi ya kamali nin ka fi da fiki fusuntai fo ha muslimi yani muslimi ya usul umma kalimat shahadatu fulo fi hafo ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah fo ha du muslimi ya san san fa ko folo nin ko yin fa na wajile tema hijo tar bodi afra nyo mumti atsiha kendea bala jatu kendea afu kendea bi fateto fangabila mensura kele hatista higi salima hana salima iman ko ila hijo likela higi dali bi hala ko me tabla makka hijo mi jihado de tinya no foni tarfaki ni janga to ta ama sonia afato do mun faranti al istita no kendi abodo kono asabil musbla ise silo men soto hala bula e hatta ya hana gerim te silo to masibon te silo to bon ko nanti silo to wo fana musa to do le fana ningeri be silo to ite me si makano abata bo yima ningeri tiki satara kunti kulna isa kan akelali asabilu sabila de joti silo membe la bularin abe liberi masibon tiki
anin fero sembo fero jommoti nul mugudo ana fulo hadima na fulo hadima na fulo sening hata hala hanala na fulo jombo dam to jomma a fulo iti se higi na fulo men kono wa ti man kendo ni tumo holi kunna ta ho ninna ila hijo ko skansi be bento e hodi nin dimbaya bi bulu isi mentu dimbaya fadam bulu e ho fanandi alo be kanye dimbaya frantu konko la ya hata hijo la ya hanana inin hakku fananga da ben bo lo fadam awa mu hijo sato leleti asato do mo infanti ali bologo ko kamali dinding na memman bagliya na ahigita na bagliyata hijo farlo ba kunna fa hasa jama agara hiji folo men ko na filo te fala nyoko ken wo ba ko farlo na ado mu infanti al hurriya horo kankiya hijo to wajiba ni jongo ba jongo mara mo tela ben barni jongo ta atake ise barajo soto bari barajo men soto na filo barajo ken lo soto ni kan furata lumenna ni ya kan farlo kena awa taatu hijo condition do lu moyti on bena mundu nam ko rasile ha hijo da mu hijo se kinyadi yo karam ko ha aitan na yame nimbe gana fo mento ni ala him fero di tema ihiba a kubinya dia ko yo Pare se mo ligel jambi banta sam konsum siama ngalo fero siama bi bara habi ha hijo manafa nafa ya ala ko dole fa sa nyim fa la kuma kan fa dafe ko man qur'ana ko man qur'ana ko kira ko ita ha donne isibe tembo mento fa tara bi tara wa so leba di holon ne wala hakini hala kenye wori nyoko wote ala mu afamo dila awa hijo slenga do ko no ba nda abe tana hampo non tense ti yamba be ki jambi par mel mu importanti ngol fo hijo farlo bana wajibo bana sunno bana mustahabbo bana alinga janna be betake ala batu ko nyin lito be salu sun jakko ani wo nyokon dolu woli be ni kha fo jango jan ko farlo istafate ma ko rukuno istafate ma wajibu ala batu ko nyin be kono farlu rukunu wajibu abe mo kirinati fo hijo tawle bol ko ni ko yen ko salo farlo menti Allah akbar karam horom folol moti afa atole mu infanti ka rukunu ngol moti aruku atonka ngol moti atole mu intika wajibo dole mo fana salo to jakku haka jalika nato fo hijo londi lale ha wele farlo na wajibo wali kilinte difference membe o tema silen yero ko higi dali hi tulo ina betake wala hijo a farlo ke kilinti a wajibo bi dannade a farlo bi dannade a sunno bi dannade a mustahabul bi dannade mun difference be tema silen nder nano membo hijo farlo mu fusiti farla nani be hijo la ni hawo kilinti ila wo sama hijo bantatiya namu fusi mi ate be butu fo sankuta ya hasagi ko ya hata hijo damta farla nani wajibo men bada waziya ni man woke ateben yele bongola ese be han kanda tege ambata wajibo tige hijo kono de sai mbata ngabe be han kanda tege ala ko wahanna hijo a hatebe banta a farlo ni a wajibo difference long hijo ken kono sunno lutilen ni hake ya habaranyi make ni make durunti kanna woni mustahabo le be bidun ni hon kono sile ale matano fa ko ni hijo farlo mu jomanti sile fendan a folo
al-ihram نعم lihiramu ta نعم hadu hijo kon ha hijo ngalle نعم kombe lihiramu le ta la hijo kambate wo be wo ta menna isi namuran fano ble kan da menna namuran fano te lihiramu tide fano to le woti bar hadu hijo baro kono silen isa du ka ihramu e banta du hijo kongo kono akoto e ka fenga be la haramu yema mentum be da handiyari yen yandi be hijo na hijo kono akoto Kenya bibi. Afarla fulan ni man woke. Ila hiyo manta fo sanko te hana. Afarla fulan yo bujo manti. Atawaf. Tawafu. Habu la mini. Ali hakul tuya ko bete kin. Hiyo kono. Ni man woke. Iban ta farlo tuge la hiyo manta. Bare alin nganyil long. Tawafu sigi sabadebe. Hiyo kono. Tawafu bige wajibi tawafu tawafu bige nafil sunna tawafu tawafu bige farla tawafu menti sile ni ho tuge hiyo kono ila hiyo man farla tawafu mujo manti isafu mako tawafu li ifada nin arafa lo botala wosa ho ma ibe taala minna ta kuruma bungu menke ni kurata hi kunguli ni kurata ha lala yanfa hana tawafu ke be tawafu ifada menke lawnya wala mu farlo tini ho tigela hiyo manta namu tawafu dolu senen senawul fanamma sangi wota li yoti manda farla farla sama nyom jomanti al wuquf bi arafa asafle yani be tiyaw ma falo tawafu kola السعي بين الصفا والمروه صفا مروه تيمو تاغو ومفرلو لتي ني خو تيجي الى هيجو كونو الى سانو هيجي بانتي نعم يلي بو مياتبن فوتي مياتبن نعم وفرلو ناني يوم جامتي الوقوف بعرفه هيلو عرفه عرفه لو يادو تاتي لو تو هادو تاسوتو ني مان وكي الى ني خا بيتيجي الى هيجي بانتي akoto ni arfa lo fota mo menko higi fanti dela eriganda turisi alla sankuta yako kono namo awa farla nano nyinne be hijo kono namo awa wajibo mu jomanti filen wo mu fenne ni hake ni make ise kulu fem fara hage teda wo mu jomanti halihiramu ta dingira namo ha hijo ngalle namo higi ngalle dingira namo dingira duru lem namo julu hulefa wole mu madina ngolu tati namo basi ama tambeli bo wala gestaha so madina lima hataha alihiramu tano namo lihiramu ta dingira ya kalira mutare jammenna ha nganne jammenna halasiti ni tambita nonna iman so ngannela itambita fo nyato silen ni tabita mara atara ngannela na aseta bari fo ya kulu fenkirim fa wajibo yana wajibo tiyo alin ngalla fa igana wajibo tiyo tawafu qudumi idum folo makai nyala makakai bi tawafu folo men kala wonya majhabu la ikhtilafu keno dolu ko imamna majhab la imamna malik la majhabu ko wajibu na'am dolu hake sunna bo akadel imam bamba bara wajibi dingira wali fanga warata na'am ni ay man woke ingira tay make itata isa atebenne yele bongala na'am ba te tawafu kenya le ba te tawafu kenya nin tawafu dolu tekili namo janko tawafu lo kodum idum kambe ateke kambe wobe mi remplacer abere ko ni dum tam misuro kono nyamella ibe ta yesu masjid men kala misuro yen ate fanan tawafu le mu hiyo la tawai tahiyatu namo awase ke wasgo man idum folo alikaba kono awani wotati buldan silando e man nake nyato sile ibe na aratra pelen ba aratra pelen jomanen ba kala jomanen sile inta niwati kele tawafu kuta musile le muti tilende bari ibe yelole be hakin ne fala a johoti wanta non tebe al manta wajibu ke nyalo sile hiyo kono ada
awa sunno lu silen ibe tawafu kutamen kela silen même man ke tawafu qidumuti amman ke tawafu ifadati ibe tawafu min nasiyala wati hasinya waru labori wala mu tawafu sunna lu silen wa munafiru le tifan li ba ke bara jostona naam ban tawafu sigio dan to lo tawafu de kila ko awa mbe sajidan koma dondi hijo Kenya sabale bala naam Kenya naam akoto fa ni komple fulale karta hijo kan komple sabale karta hijo naam ya jinje a misalla komple ma naam bang hakilo hamese naam do sa ko ni hake do masai wala hafizawa ko dole hafisa ko dole hafisa ko dole bitani ko dole bitani ko dole bitani ko le altala aman son dino ina sitlan ma petake a hala yirwan yana ala ko ibo ta silawo silale bu e idun tabu dawo dindana barike mata lumbun kono a misali mu inti mo ko sabaha kompile sababu la kan a futin tengi genkilinti yala isa fo konna kompile ni na kompile mamuno bari eski isa fo ha fo do man do yibula kan wose bo abi bantal fi ta ko mo ngai bon tikenala be ke nyani na kompile ko awo kompile sabale fanan be hiyo namo kenya saba wala be hiyo la hiyo ye ya fusike abe mutira la sunno sallallahu alaihi wasallam abe si guru hela dum ariyanna ya fusike nyin sabo do to ito ko hijimo namo ala ile buiti haja la buiti ni man yin sabo do fusike fa kesilen e man higide namo abe na ta kenya le se na o kenya do masai nin ko ata men se hijo tinya ba fana mai important le ya ku ke ya ta tinya fina ke ata o fana tinya imanu fele hijo man tinya fa man tinya o fana atebe nyadi anin to menti hijo kono na'am kompile sabo yin silen kenya sabo yin hijo la na'am isa kuma al ifrad at-tamattu al-qiran na'am ko so jombola al ifradu na'am hijo doron ke folo anamura ngata nganne hijo nganne mbe hijo doron ne kela ya hijo do nyato ni hijo watu botal silen few ya kana namura kuta fananta ya kana umro ke ya ngo sa ko lo moro umra to fa mu lo moro ti ganga kan to ya kana umra to ke hijo ko la few ya kana umra to fanan lira mota hana woki danna wala to ko al ifrad e bata so hijo ma yugo hijo bolala ya kana lam ram fano kutata umra atamatu ya so umra doroma ya umra ke hakura ya kana ram fano bayma ya ha kono ndo ke han don tinga tilisagilun ya kana hijo fanan namram fano nganeta ya kana ta silia in mo la ta mina la ta arafa luke tamatu o koto do hato hijo ma halaban umra ma do hato umra ma halaban hijo ma al qiran ya hijo nin umra kafu ha kafu kuntu masilu lumoti ni ale ngala korosi ni a hijo doron leke hijo ibe safan tawafu min kena ala tawafu bi khair lin idan ibe safan marwa tahamu min kena wa bi khair lin idan hijo umra fana haka jalika barni hijo nin umra kafu tirano ibe tawafu min kela tawafu kilin obanta hijo nin umra taka inte tawafu sin fulakala nam ko do jo ibe safani marwa bor kilin min kela obata umra ni hijo ta samu kale qiran igani kafu yo mali kuntum basilo de nam bare sigi sabo nyimbe sile nega ifrado ke had hijo dronke ningo banta ya kana umra ke sile ni hawo ke alman sarantika amantika alimanin tika ya kan men sarala kile
ni hatta matu oke i sogota umrama ya ni wura na muran fanoto ya konon doke ha hiji watu hanasi ya hana ufana na muran fanota ni hoke abandi diku namo ebe sa hakili be ya kan ale fala ajo sa o don be ha yo sa fara ajo hoti namo ni wonte ya hatili tansum basi tambe sunna nyadi tili saba yako sun hijo kono ni sa gitaya ya tili woro la so halanyo honka tilka asatun kamila tanka balighi jodi ni ha tafatu oje li ghairi ahli al masjid mel manke horoma misro sabati lalti mem manke makangol ken tamatu amani to kunna bari men ken na terna lati abolo kunna ni higda tisanki ni ya hijo dun ni umra nakafu kuntu mode mode ya kan fat safani marwa fula le boydra do hijo en do umra ita hake kilinti ya hake tawafu kilinda to fula kila do umra do hijo ita hake kilinti igana kuntu mawta ni ho fananke ebe yelo bonale amandi mode wo kenya saba killing amani dokono fula amani dokono mungate fulo yim amani tarato kono follow ifrado wala baro hagola be ba ke men mandal tafisi na ha tafisi ti ba ta ma ya ise bo si le ba fo ida tafisi fenyo le se fu ko ba ida fa ni yo wa to fa ida na ko ri fa ida tafisi fa male ni dum banta kuradun na ifrado kono butugum ko be banta haramu ya man mentar be da handi yari ime ka fi musuma ime suma dia de fatima ime kunli ime fani karalimbule fatima ke ime fugula biti hadi samso me be ni sing to ake pete ti ameke ko ila bo ba membo hayela hansing la ni imam festo fo fi hala kuntu c'était kuto koto namo o be ki serili ige membe da handiara be bat haramu yema ni tata karikilin ko kono sile ita hawla saase uja tira saase le nya gale wala ka tala bam amandi lawulka awa sigi fulo nyin sile nya ga be do to beteke hasiya do fananti nya ga nte jomanto tabatu yana ya umra liramota ni ko ta ya mennawo bato ini muso se kafu ise ko deke iko ifante higito ya ko ndo ke ni higi wato sita donc il sago sita tele ya kana li hiramo ta higio ye ya donc esa liberté rasia do nyinta aw woto ila liberté rasia do nyinta ti o sabo de gena amal leka anda abzafa awa do insile mo ti amal da infanankan a kuntu masilo menta ni ha be ki dan na be fula fula lekela bari gana ana ko men ke kirin lekela awi bande fara mata abandi su tono bara ha tara atele nin qiran mo hole la hijo nin ifrad mo ko ta habunu ba qiran mo ko fanan nin wo halira mota anti wura la fannin lihira hijo nin umra mamba nam awa wal difference be ni li sabo tema al ifradu ha hijo doronke ni kurata ham umra ke atamatu ha so umra doroma ke wura ni higi wato sita ya hana wuli hiramota al qiranu ha hijo ni umra ka wose kenya di sire mbe ifrado le higi kenya tala nin sita kalifurulla anin do yimbe fatandi njamenna so du nyom bula pre harata nya to ba be kenya kili be fatin dingira kirinne awa ni be hijo dam talme be tala higilla yalo mata hijo farla nano fo a farla fo lo mu jomanti wala mu lihira mutati na brampano isa ta jamenna ni madina le jul hulefa e be tala nonne a be ta kenya jo mamma namo ni tata sunno libanya ite menke polo wo mu jomanti hiku hata hiku nim parfen fem dobi wulu iso le fatima no ni sonda ni man lafi e hatugi hiku
ni e madina le jul hulefa ku lingira mun lati lihira mun kadu lingira mun lati ya tahiku ni hiku hi sumadia ya hani na namram fa nota aseni ma fani fulu ni hale fatima ya kurata namram fa no yimu symbol lati bar lihira mu momenti silen ngelo ngel nyasfala ni kurata mo membe hiyo doron kira falo na mbete hana nuhu yo batala hana umra ke ngewle tata la ba wele ta explication asia do inta yebdu ndungo ko ni hali hira mota i ku folo ya namram fano sini manga ta fani fula nin kele mo nin musole mo wele se kurto le do aketa fani fusiti nin musole mo bar nin kele mo fani ke bar muso ya fani fusita saranga man ton sibiba ni dun tata gema fananta salamu sadikina wo fanan fano se kara habule fatima barkela fano me karali me bule fatima fugula me biti afa ibele iko ibota nya men na ibe tagala lu men ni inin kasanke men betala ikasanke madam awani bo tala nin kuro ko ta kurata ya fano le kan igirun na hijo to min to sile ya hata ni misuro bigi ni sadula biga menna ya hata arakan fulani salamu alaikum kola ni bi hijo dorna kala ya hafu allah labbaika allahumma hajjam anga dali dan kundi bi yete marigo hijo kama ni hijo dorna kala ni wo fuja menna ibata dunga ngandeli ita ma jana hijo dam tata wote ke kari jo manna na feta ameke karo be da kar sabadron astawo de kono wadam to mu jomanti min karo dan lum folo mo hoseno le lihramu dunal heyo kono ko butu ashurul hajjuri hijo kar sabo le joti mira lihramu sita hadu hijo kono min karo dan lum folo astamu tawul muslim han janning fenga donkingi tilitabo besida ya hata luwon woto e bata higo damuta naam ingana kundu de rezo kana ta barigelu albada hijo me Allahu akbar rezo kana ta de tamutar rezo mashallah de culture albe quand de concentrer la haine parce que c'est très important voilà wadana c'est très important mashallah rezo bismillah awa ifrado tale moti tabatu o ta silen nibo keda ibe umra don le ke kan inte hijo keda labbaika allahumma umra abanta mbata dan kundi ke te mbari bo umra kama inte hijo dana kande mbari bo mbe dan kundi ke umra kama be te ge lira mo mentala nongonya ite ni higi tala medbe ifrado keda ali be banta lambram fanota banavram fan fenga liramu kilinte do yimu farlo hijo taleti do mu umra taleti ite gi compagnie kan neten silen ha tanu hi rafi makka na fita makka ala hata ofulu khudumu ke nyogonte na de kurate asafani marwa ta me ka fa be safani marwa ta ni ko ta yamen naw hi ko la ila namram fanota se bi banta bo umra ko ko tamatu la joti ini muso se kafu ise dogi karal ngi bele bal karal ngi bele kanna ise ko de ke be tondi ifradula yima wo babanta dahdiye bare ko bi ko nade e ba mari saral nam alman ta compagnie bodi awa ibo ngane o nyaade labbaik allahumma umrata bayt ge dam tala umra do yin ko labbaik allahumma hajjam bayt ge dam tala hijo awa nim membe hijo nin umra kafula sile ite ba mun fala sile
labbaika allahumma hajjan wa umratan namo sangande wudari mari go mbata dan kundiki yen hijo ni umra mbata fula haki yogonde namo awado sile tawafu fula mjamenti ese boye kala tawafu kilin nati safani marwa fula menti ese ba kala kilin nati bari amande be ko bay banta kuntu masulo awa ngasay ko matu ndondi ni hijo farla fulo e banta dum akono e bati ku sunno le moti e bati sumadia ni lafta ni man lafi bayinte na la sumadia ken lali ifati ma video ken kono ni hake doron e be amande farale ni ko to wala e banta ra kan fula sali doni ko salo farla salo si wasalato bate o ate liram tadula misru libelegi ni ara kan fula sali ni farla sal tumo le ni ha sali ni ibla fita ha sum ara kan fula sali ni malafi farla salo sanu atalaya bare men nga fita han ni ko da farla salo da hana ta ngale ngane ko kan fula sali hana a hijo ngane ta sile non to umra non te qirano awam bata non ta nali eta burjan ko non ni madina le ala hata hamaka labbaika bi fola sile labbaika allahumma labbaika labbaika la sharika lak labbaika innal hamdu wa ni'mata lak labbaika la sharika lak labbaika atula fola ukana se ho jamella dingira o gina ni mo golbe benna isafo ni be la tinti kundolla isa bangi ko kila ha bangi ameta ni ba bangi la fani kan ko taba ko kila so tamana sai bul ba bangi la isi kan ko tali fina be kurana hijo so mene be kan abanta na abangi ba munna atala had gangularo menke wa ajil fil nas bil hajj ya tukarjana wa ala kulli damir yati min kulli fajin amiq ahadalo menke senna ibrahima ko gangularo ke hijo kamma mo holi gangularo menke otunya na kenna ibrahima ha buluba nim marani siboni tiligo ka tel mo holu mari ko bata mudolo de kala hana higi be ko labbaika nim menga labbaika kilimfo ibe higi kiline kena ni hala baika fula fo ibe higi fula kene ki kono ni ha tamfo ibe higi tan kena al min kala ya man fo ni mem man fo i siri khali hi siri ibro de me namo awa wala baika fo wo mu higio sunna mu akadal ti do fa ala wajibi din lali ni tu tay si fan ko ni ma fo sinya kele la higio kono ibe aba to wajibi wala boy namo ba fo dingira de hasiya awa wota le joti mbanta dum hijo kono mbena ka min to sile ngena la makale ndum kambe makka ila do no sigi kambe ila bungula ikana futum tade ihi borle kisan saligim ta kola ihi borle kisay khana ma ihadum alikaba kono inya la folo alikaba kan inte ni dun te tahiyatul masjid keladi atala tahiyatul masjid mu tawaful qudum li tawaful qudum arabu kan ajahan kamma ko sene maro tawafu na tawafu ila kambe tawafu min bekela wo gana ke tahiyatul masjid bilasile namo tawaful qudum o sile wonin tawafu do yindi be bori nyoma kiriti kenya kiriti namo alinga janda beteke ni na ka tawaful qudum la hala dole batela wonti tawafu tolla tawafu folo e mekala la hala folo yo monti namuran fa no membi ite sitirite kela anim membi lari fatima ila namuran fa no membi sitirila ibo tla nyamale membe lari fatima hake drogo pilasiti ibe wotala le ihala ikanna ihala ikanna imara bulu ihala uka ibulu ba bulu tugo ibo utula iba pla ukotore asike kenya memma ihadu jankoto hanu fay jang hado fay jang buluba tugoni yinga bo kenana marani mbe la tutura image ni beta wafu kela i buluba ke tubanto namo ateketene
ba ni ko ten i mara be tula banto bar ni ko ten i bulu ba be tula banto to mara be tula al kabada ke bulu ba we banto to ma fa tawafu folo ni na tanya menna ba tawafu folo o silen Kenya fula de bala tawafu kilin ni hada muta hajar al aswad da muta nonne ate fanan tagir bil ihram mole kabar haram mi ngame ne hadu salu kon Allahu akbar ate fanan ni be tawafu da muta hajar al aswad bi jambe na net fo ya adam ton ni ma adam ton ni tare jango jayla tawafu ba ta daga fo ya adam ton wa bel yakun ni haib kabar haram ni ko Allah akbar ibara muta fatiha ko di inta nam ta soro awa tawafu ko dum fanan da muta lamu ka hajar al aswad ala gi dan gi si di la be ma ni si tage sama ko addi aw al-aqdar lumière vert abe la fim fan dindu la beto membe ge tembe na ti baje li nyame na isana ko imbe tembe ndin hajar aswad ma ni mem man suti yaje la ni be non dafe ese tembe no ma awanin mo membe tawafu ko dumo kena ni tan non dingira so nyame na ibati la namuram fanu fulan nyoho ibata do la kan ibat do be fitiriza fulan nyoho wobe larin itugo janka mara tugo buluba we borin kenana ya ha tawafu worom lake fofolo borindinge borin kenana tahamante borinde yango sa ko borindike hi sinna trakker bakra tahamante borinde tawafolo ya ha kyonya fulan nyoho ya ha kyonya saba nyoho e hakionya nani nyoho silen tamo normal do likala lulu nyoho haka jalika woro nyoho haka jalika woro wala nyoho haka jalika ibat abanta baltile bari tawafu do li silen tawafu li fada ngafarlo tawafu ne boja alin tawafu nawafil nafil tawafu lu wonte obligé te ko foyi hajanna bo wonte kuma tebe na yibi la namura faro tale habiti kanate tonga bi jamene ken kana biti kuna de ite ke ya habiti kan nate non te ba ke yamene ha ke o nya hasiti ya ha tawafu ke bara tawafu folo fulanyo sabanya nan ya hangoro nyo abe mutahamu normal lete tahama ko da tar yamene kan mo buskile kan mo la nyor non te be gimu do le fa so nam tahama ku difference yo gambe tawafu do nyin tawafu lu kudum da mamma ta do in Kenya fula le fote Togo labo, wote do yinto. Burundinge sabo, wote do yinto. Ikoko kila sallallahu alaihi wasallam. Abori Makka hata Madina. Asiri ngege, alo moja ho belori itumbulungu ya. Tanao menti soko. Belori ngoli ya moja ho. Ya damu gesile, kafi akila gere madun kala sallallahu alaihi wasallam ikuritama. Linking abe higyo abe umra nana higyo kala lumenna Makka ala higi folo ba hakiki kilne kasi ko don ba bo ta ko higi folo ni ko higi folo o je fala nyo samanya higi kila ye ko sallama higyo memu higyo farlo ti ho killing leke wole bota na ta ko hajjatul wadai de do kutalen liketa woli keta higi leti mem manke sariyanga la kamalling hijo amanke ko ba hijo fa bele ka kudai ka fimbe bada ma jamalo hangi wato menna hijo tranberege bara Kenya kirinti bar ba Kenya mem tobi kida ha men ke sallama wori hijo higi awalanna senemo wo hijo to silen ka fa ning jaho libata gere madungu ke sandanto yin kolo imano ina ta mun je silen itu za khibari jaboli nyini na la kuto isa funyonya he ko mbata me ke imenge tita imaka ay madina jamena ge kilima ngamman diela afunyo man diela bada marina keta foloto pali dingira leti kila na ta duwa salama ha pali danka fast body idum kambe pali lem takate awai tenna da ile ko do sile ko ka fikira sai bodun tam madina ko pari tati kika hi salabu hila ku hi la hamfu complètement ferré sembe vila ko es woto man se lolo ni lata ikun lumenna Makka awala hijo ni watu sile gafo sita inata munke dolu ko ni ko ala hijo dolu ko umratul wadai sulu hudebi ya bore ngada ahazi hasankuta men la baka hana umra ke dolu ko ka ta wato
ko ya hatiri sabo men diama ka hana umra ke o kono doluko ko sulhul ide hudebe wallah atala alha akara puti filen bando afu akita wala kem ko kavi na ta yamen na kafiro na ta mujesile hitu makala mini arkala mini le tele hilo ya lo kilo ka ko be hila halo la ta ko be barali fangantila berentila ko wala sa kila man na ta mujesile sa ta kala mo len ka puru alingan na bambangan to man selo yitanyila hanna kumbunya fatela tolo to man selo zenkila kombe mungela ku fula mbole keda ku folo hayati la kombe bambanding ninna ta nimbe tawafu folo kela din kana asala ya tamali be habur ndingi sabake mo jangar so se bon ni keke ko master rapid master rapid kali ngoke kili fula sabai salon khafu ko fanga be net la hali ngame na toria ya folo ke ya fula nyoke ya tawo nyoke ko ko ni mira nyalo ko be la khafu ko ni la funde ko mo me libe ngila te ha ko fanga be iko ko e barali ne ngala mo wala kumbuya na asugoina gawa kali tugo bulu bala wo kenala al haitila ibiga menna ni hali tugo je he ka ko ngara ina ma ni tugo je ben men tugo mo inda ala kana wuto ida mo awa tawafu kudumu anin dol tawafu do bonya asabo botan awa na tabula hiyo kono sile ana tabula umra kono ni ba kera akto kumfukola ke fuye habur ndingeke ya tugo na bo ba bata ke batu ti mo yen sile awa wota wafu kudumu le jodi min man tawafu kudumu ke ibata ba wajibu tije awa yelu bongo wasata anin ko aso jasile banta hijo farla fulata ko ni ko ato la safa ni marwa sila hatano hadaf ka safa hana marwa para safa la ganin besina no mafalo ni ko ato tawafu kudumu wakila tawafu wakila hadam ta hajarul aswad hata hadam ni isita atembeng ma ibata kilinge atembeng ma ibata fulai hangoro do kamali ni ko ta nyamenna batawafu fanan Kenya kono sila keto meme fana jamae aketo ni hadam ta hajarul aswad ma ibata halatenne tonkandola ya hanate tonkandola ya hanate tonkan sabango nyola habo tonkan sabango no isam na kurukulu yamani habo no jandi be sila hajarul aswad dulama ngeno no koto budo fada mo woni ni hadam ta hajarul aswad ma ni na te tata isabda tonkan doma duwa menyi de so keno tonkan follow hata follow ma jandi be da fla nyoma aduaran kitabu libige ning mem mang sakar agit ya bukarna e kha fusi kusang dua mem be kala jaga kan nim fula kan ni so kan te fula ku kan wona e ho fo kenon dingirato ya hata tonkan follow ya hana fula nyoko ya hana saba nyoko kili fula saba habono sile saba nyoko jandi be na sila hajna aswad lama nani nyoko isamu ko rukunu yamani non tema ya kan rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar ya kan non ni hadu kyani ni bar men nganya beti kila haji nyame sallallahu alaihi wasallam wali gon gonde don kon nabanga jandi be na hajar aswad ni sanen silen imam ngana do man dam ta tugu ya le man jana لوكتان ليس دوم يعمل جاني بس كده حاجه اصلا ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار اللي نغي كارو على كون تاني نونت نو ووتا لجنا نيس كده نون سيله iko nga burndinge men fanam ko abe musu abe kene ne dalante musu dal burndinge tan abe kene ba jihadu to tahu abe kene ko nyamenna ada hatai ko kene farin nyawo awani ko ata won dingira wala silen a hormo dingira bigi ali taba la mininga hormo dingira bigi hasiya to sama ko al multazim wo bigi wo min toti abu dabi gamen kila so sallama hatala hataha do ko ka hatta asiso bengi fama abigi horoma ni sita hajar atwadi tembongato
tawafu kono ni sita non ni si bulu lama na hi bulu lama ha la inola ni si ge sumbu la ge sumbu ni abja sembo bunya ta few ni sa yon temo mai hi bulu ashar to dron ke hi bulu ko ya ge dron ya hakura ya hale inola ta ta ala ko wo be volale ni men tata ko fu hata ko la dungi ko ka ta nambara so to akoto de ni zara ku la dun ko ke so ge ahani ni ma so ge few ni so ge teme ni ya shato ke ya hale nungula ya hata bi hila fongo ko awa e ko kila haki ya me sallallahu alaihi wasallam awa ni kita ni woro do batala e mun ke la silen tawafu woro do ko na rakam kula hake magamba ibrahim lal hal fa standing el masjid na ibrahim alayhi salatu wasalam akhi no mo kuwo menka anomo to an ahi to lo kuwo menka abu alkaba ba ko no man si ismail gahi ilu ka alako fa ko no se ya habriki si zanna atala tata atuno la no mani haje habe be lankere maya polo to nu atrambe kolorin alkaba la de سيدنا عمر لك اللي فلاني ولنا تعرف تنجي لحالة ساجي كوما بوم كو على كو لومبنا رسيلا نين تواف لاسياتا نمن كو كابي تعالى سلا كوما تواف اللي بكلا با فوش سالو نكلا انا تصاب كوما بوم ديستانس بالي ابي سان دين كونو هل نمن على كابل سا ساترا ابي سان دين كونو اواني كوتار اركان ورو لو نين سلا سيلين نين تواف كلا سيلين يا حتى سالي كوما بارساريا ناتا نين لفرندا ni tata no ya sali ge das just ahanye ni mano isata misro jango jangono abanta konti ko ibanta sali tawaf efsenge magam ibrahim bari tawaf woro lo nyin ko da bari ndole hakke tel hakke nyamenna nkuralingi ban jamaa asiya jamal tata nyon fe nkurali nyamenna ngam mo woro la nyon wolele hilo ate magam ibrahim dafe sirengi nyamenna nyon bulo muta hagela meaning ala ko mo kana si sansan o kono mo fula sabanani la dum wo kono hila rakam fulo sa tare akura hilo do faran hanjom bulom ta hanjom pour se jala ko ba no tenim barnu luwa faran sita halu fa meno jama awe tata salim misro jango jango tun abista ni ko ta wala ya ta hajamu game bari jambi na womin na folo ngatawa ta safani marwadula nimba korosila ngana ra farla fola lefo godi namira to farla kili ani wajibi kili farla folo lihram tarula ngana to afu menketen ni mu wajibu ti farlante farla fula nyo mu yo mantisile wele musafani marwa hamad hadam za safa hana marwa abu marwa hana safa abu safa hana marwa ya hada mu jammenna ya hala banno si nya woro lo banta kabali baro faranse damu ta kenya nya jomma ni tata yi lo safa konko kanya benna konko fulani kurfeta bigi do be safa do be marwa ni hi lo safa kan hi nya tilin alkabana ha nganne mbe safa ni marwa de bo rodam tante ibe duwa men kele ha nganne hakura ni ko nya men nawo ya hana damuta ya ta ke dula do bije bayna mi leyni lekewti ni sita tembe nga do to ate safani marwa burto tema pilier do bijam e bata lumière vert e ka tamano verma la yal ko mo ha tembe nga ni sita non tembe to nyamena wonon dingira ke se bor ndingere kelon fa ke bar muso wala ta hamon normal bar ke da sita no nyamena je ufulo tema hasinna tare abur ndingeke da sita no tembe to nyamena ke abige ya tambi hatta hamon normal ke hatta siele marwa e be duwa men ke de hayira hammarwa kongo kay kanda koto de ya hayira hanko ko ni man yira koto banta na ni kurata imang nga sagi ko isiring non tema abur ndingeke ya kura ya hata hammarwa fana safa fana ya ta ke hakki han woro do hakamali ningo ke tasile ila safani marwa banta complete banta hiyo farla nani fula foto nalo ko ade man to fa abu aw bur ninge be kala no fanan temo jaman sabu yo manga ke bur ninge be kala
na Hajar sai na Ismail na ko kafi sai na Ibrahim ha na dinga bula gi tondi men biru banding fando banta sai na Ibrahim banta ha na dinga tuge gilo na tamta na dinga sai na Ismail a gebewa ana ta yele safa konkoka hanya tili abinya nyara kala na mangi woto mabata si na Ismail la safa konkoko mafa abelaringi anata anyenema anata konkoka mangige ajita konkoka hata habarwa ata to marwa hata hilo no mfana amangige asagi tiko hada safa anata no amangige awo bori wutanin kun wara wudolike wala kesi den burninge burata to minto e ko safa ni marwa tema asiri nga tema mafa dingirano non be jigirine abele ko jibi jahari hajigi ni be kotono fulun dingire digi ni be koto fusi be santo jamegi fusi be jana fa megi awa asiri nga tema non to asi aburninge ka bana si yamena digi be larin jamena janta jira butu ko ngambor nimmambor sa hayele mar fo kudo karta ke indinga aburninge ko to non silen wala hake no burninge fana da ta ke ala ko habun ni geke no na hatin na tara ndula tariya fasta ha dingin kum fa bo nyame na ku kan ta to a woro la nyo net ada tara gi bata kunti adingi tun do ko to awa safa ni marwa wele mu afar la fula nyo to hi ngeta kan silen nim bota non silen ko safa ni marwa boro a woro ulo a konti jamanna ale retour lamba fo ale kilin retour kilin ne ha dam ta safa hana marwa kili habu marwa hana safa fula habu safa hana marwa saba habu marwa hana safa nani habu safa hana marwa lulu habu marwa hana safa woro e ba kelon yade tahu ale kilin retlu fula ale saba ale kelon ya ha hana ba ay hadam te gammenna ibela badano awa ni wo keta sile nga sa yin ko ma donding ba yin se higila siya mamuta budo ma wa to be do bi ni ha safan ni ha tawafu ke isa safan marwa tama ni ha tawafu ke isa safan marwa tama wonde higiyo ko namu safan marwa ta momu kirinnati higiyo yen kirinna mati umra namu bar tawafo ken hadi hawuli tinke ahani inta fana de hafu ko ya tawafu ke kya ta safan marwa buri wonde tawafo ni kurata tawafu lu gudum kera butu ibe safan marwa ni ha buri wo wato farla fulan yo banta ko na hide ma buri wo wato fana asano kena isa tara ni be na la buri na iko sinin ginin yo ya tawafu kutake folo après hana safan marwa buri bara hafu ko ya tawafu ke ya tawafu marwa wuli ni ho ke iman tari anke wonya ate seburi sinya kilin hijo ye sinya kilin umra lidu ta umra la siya umra ya safan marwa burai awota lidu nin ko rato non ite mem mu ufra de tigoti abi na bura habiba pano biba nin qira fenge tomatu tugolo mo bi ko na ko safan marwa buri nyamena abati bo na muranga to abe hijo lira mo ta wa to ko ta wa jama don ki til sabo o don ki til sabo men to nya nin wolungu fita membe ifrado kono lira mo baka akan na habi istataha sarfana sal kona sarfana maje ite wuli habo makka hata hamina nisita mina saf sarfana salimina al-ansar saligi hafitru saligi hasafu saligi donking tilisagilo namu isa holu ulungulama ko yomu tarbiya fanda lungu gila ba hijo be kala wato menna ugi ko hagole wato bo wala se gila fay la sasa kono ulungule hi teben ala ko pour hata ya to la ulungule ko ha bo si fanda gila lu menna tilisagilo
aw dun kin tin sai dum wol silen nim membe ifrado to hali banta dum da muta hali bi la hijo continue nim men dum ngata matu o ke silen ha umra lira bota ina ti wura woto hakon be kan do kin sago aw ye lira mu fani kuta mental se yo ta hijo de namu aw wose ta nyaadi silen wonta falate ko diba lira mo ta la ko be ta la fo lira muta dengira madina atata wonte la kala membe ila bunja men ne tebe lira muta ila bun kono gele ibe lo jeni nja menna ite mem buta matu kelati ibe lo jeni bunja menna e ha dunye ila budu sila budoyin e ha tahiku ni wati ku da e ha arakan fula sali e ha ngan ne mari go mbe na la hijo lira muta la e ha lira muta ban hali hali rampolo menta diko ko labbaik allahumma umra godi ayi fula nyugo menta la sile ba fa allah labbaik allahumma hajja ngena da hijo li ramo ta sile ya habu de fanda utili sa wo sile ya tamma mina ni tata mina til tagilu al hasi sahoma arafa do lezi ali se fitro sali la salfana sali mina hafitro sali hasafu sali hasafu alansaro sali hafitro sali hasafu sali hasi sahoma subahu yale hasali minaji na kwata sile nim ay wala ha ko ta wala hatta mitasile feu da ko ganin salfana be sila ay ta salfana be na arafa alansaro anin salfana ali be kafula don ne sile samu ko jamu taqdim salfana ni la hansaro salfan wa ba munna ay gina la lo men da mutala la hansar salime be ngama wa to putu la ko tanun na ala ta mak ala ta arafa ala ta lo tigi ha ta la hansar ko lawma ham fitro tilo haboy nin tilo boy da ta nyamen na safa arafa lo fanan banta ban farla sabanyo hal banta oke nin wo hida higo batida ko sanku te hana jala siala ko ni ko tan silen tiro boy kambe ta kambe muzdalifa so to ante fitro sallam farande albe taala fitro ni safu sallam muzdalifa le jamu ta'khir la jodi hatta safu ni fitro sali safu salwatu albe sila muzdalifa motu masile be kuma so jamfa astanu sila safu ni fitro sali ni kurata alhila muzdalifa hansa ho hayele nin sa ho yeleta nin membe kurumem ma tombo na sitan se babun kurumu han nin kirga men na ya ha ma tombo ya ha bude ko barsaran ko ya kuro tombo ja ho jam fana tali bay kani nyun kuru kuntum fana mbada de e ko ku kurun dingi mem ne se la e ko kun kurba nyon nyon wo kuru sifalu e so leta e ko do se samta kuru men ta ko bi sitan bunna ha nya to bo won o meta kuru mesela seta yugo tan da sile al hasaji aliko mina tili sabu o faranse ke wole kono nim men tata da mina tili fulama e hani ba ni da tam tili fulama e kana sonde a tili fulama nyogo woti lo habo yima na woti ma obligatoire fa tili sabu la kamani la yang fa o do la yang fa ko bi da handi ari handa ni du saba la yang se fa ni ko ta ha ya ta fitan follow bu fitan kumba follow se bu ibe da na ultra ma fitan bun la saba de bigi bar la donc salon fitan follow kumba dor le se bunguru ber worbla akilim fay fay to Allahu akbar ya fula fay ya saba fay han woro hakamani nuru lo kamalta ya hana ya tambi tabla bigi ya taji ko hata hi ijriyana donc il téléphone donc salon a téléphone nyo wo sawoma ya hana har sitani sabu be bunda de sile ni ya follow bu Allah akbar ya bogi ya fula nyo bu ya ku bogi ya saba nyo bu ni bo sile sile ya ka ko ma be ha duwa ila duwa ke ya tambi hata tili saba tili fula tili saba nyo satara kumo bono kanta suma ni rada dan tili fula ma awa
ni haki ti sabati abi hani awa don ki sallu silen do si tawafil ifada ke wolo farla na nyok ni ha setan mabu ni wata ya men na ya ta makka abu mina isin la ta makka ya awu wole fa ba bara wala fa sa tare dulu bata bosi ta fi sto bata lo bodul la wol bata kuri esta makka silen hata tawafu woro tawafu kun woro lo yinke ni o ke nyamen na isi kumuli ni hi kumuli isa humma ko at-tahallul asghar wolungu mume isi la dugu karalingi bule kanna isi ku beke ime menke sile fu dimbaya ime kafole ma hamminna tidi sabo habala nin mina tidi sabo batala uno tidi fula indi maya ta kafutu banu manke iman kafu dimbaya ma han tidi sabo habala tidi fula uno tidi sabo ni dum man tawafu ifada dunke fanni ma ke ime do yikaralin bule kanna auju billahi ko ndi mbaya fa haka ni ho jere hi yobe tiata awa si yo farlo kama ngale yo awa ali nga sai ko ma don sile tongo be sigire mun na hi yo to sile mes hi yo afolo mo ni halira mota ni ha ibe ifrado leto na hatre man tamatu kefo ibe hiramo leto ni kafuta dimbaya malu wondu buti hadi hala dingede ila dimbaya de ya lo kuma man na haramu tam femmem hatenda hari la haramu yayi ma sako ko fi haramu yare ya lo kuma tan ni muso kafta la ila sama fi yo batati ibe fuske nasi tebe fi hasaji ko sankuta ya hiyukuta damta ime futu fanan dum mo me futu do ye wala be tondi ime futu ci ni mo tema mo fanan me futu ci ni mo fanan tema wotali mi fanan be la tondi imi kulli na ji wato nasi ne hi kulli ali wato mansi ibala taala li ya hakili sabasu non ta hamudo nya warula nya saji nya woro how di miskine sababa iko ngafo so to bara kon nya email la bunda le fatima ni o le fatima so hati sabasu non ta hamudo nya woro di miskine mudo fondo mudo nya tan ni fulake e ho di musudo sa o nya woro le joti mudo nya tan ni fulake ho di miskino ma e ho ta miskino woro tema donc non te ira la yanka e fanga bukul fanga fa wala mu baso ni mentati ko da ko liwa to manti o ta le yoti ni tata lo gubule kan membe karani abura fumo banti o ta le yoti ni tata fugula biti kunna taunte ya kama o fana ibo kilai ni no le kemu ya habo kunna kisa ba tonti tigiri na hawade lo kunna tonto o kenna don te be dunna tantang emel koto tonte o kenna bare hasugula ne biti kunna sile non te la to hila na bra fano biti kunna tonga be sigi wala le kenna wala le mo hijo la ko ke ya do ti hasia o beti halin sitam kambi te banna bara en ce momenti ngena wala do fo abi ningi ni kare menge digo se do ngi Memba Nam. question bien Voilà. Question bien belenge. Bata sewa karamo wala hadala bata dia nyen bata. Question foro be impossible moroma. Aske mo sonor mo wala hejile ite fam man hejile. Parce que e bata bangaja ko liman istata ile sabila. Nam. Alan be nafa sama. Ako ko ke songo memba ni mo se no mo wala higila ite man higi mo wala higi kya man higi bari se mo wala higi ali man nam ali ngo difference lo mo wala higi kya nam man higi o meke bari se no le mo higi dai ko ya gurita hadi karsama mbaba ta higi la na ta higi la yinke o banke kanati dole halal tanadula ko fo ifa le folo hata folo bari jahango hasulu ko tablado masa misal to te baba men banta si ko te adulama abata fe rodozi ma
nin fere biye iha ina da hiki tanante kunyi ma ba bai ni tata di fa o fana ma igana da bara ko do ni ko ya hangole ba ke kan ya menna anin ya hangole mun tan yo tanante oti ise mo na higi iha goro diama isa tara iban ta terenna kulola ite man higi a meke tanati bari ime mo na hiyo le ken kyayin ite man higi saruratu me mo na hiyo kyayin ni man higi dole na takiya sallallahu alaihi wasallam hakila nyininka ko kila konna bantale doko ka baba de doko kana ka banta ka be la fira higi la ko barka man higi ala bata fero di mayala sen non na la hiyo da kela imba ha juro sa imba kila ha bangira sallallahu ko bar ko nyininka de ko ni ha mo la julota ko isa sara ko iha ka sara la ko ma kaza ko isa sara ka ko ta la julo la da hawla mayari ha sara hatiya mo la julo fa ka wa ko ni ba higila fo ha tarlan sa titi fa banta higi folo sagroto me mo la higi oke ne mo la higi oke la ne a banta qur'an higi oke la qur'an fiu iha na ala higi oke higi mo la se mo la higi oke barna ha tara ite me ma higi ni ta higi la ite la higi man ta manta bari se no lugo do bodi kun ite ma higi ya hadi doma a hata la higi oke bari ta faranga kata de e faranga la higi oke ko bi ya bena ngi ya hakata ya higi oke ni ko mo se man faranga ni ndi van kun ya mena mo do bi ge ban ta mo tan na ta higi la hi fanga to ko ma hanina au mo banki ni ho ke doron ni sa ya dati ta ano hatara afero bien ba mo minga mo tan da higi wallahi afero bien barna hatara kende ya fanan tata manke ma godo kembe kamalin kende ya tata manke ma ya hadu mo bulu mo men se memma ta higi hila higi oke ittifa bi hayyan abanti da higi oke bari gangaro bati la kori higi ola ata so fanan alme naso wala bismillah ala question posé ba jama bi tumaro question do bi manke wala bismillah wala bismillah yala mo se mo la hijo kele atigo e fadlo te na hatra hiji lon tala ferentai on ben so mo ni misil mo le mo hiji lo o si tare ba sa na ferenti na mira to mo ken ni misil mo le kem wi khafo mo afo he fero be afen hiji lo on tenna ali so bo ba hi yom baru le ni ferenti ferenti ko na ta ko me yali la higila ni da yukum bo ko no wo man gafara fa inna allaha ghaniyyun alamin eti kana tu kafi wolu mo do to salibari ya kafi yanti de bar sum higi bali ya kafi ya ibar to woti go sara wo be atara le bay abi sara fu silata la ko donc ni se no le mo na hijo kela nan tige a banta fara ya ha hijo ke ya ha barajo ha atigo to gabro ko no tana wonto question pour la bente follow killing ke kurdula ebe college amenna kur normal ino muba fo jana bo kuro le ne duna na bran fano important wala nya yinga ko kiso la hala ay jana isa jana ba kule alla bato nyimbe isa jana ba kule jana ba ko fana mu bato le ba ni ba jana ba kula inte inga ne da bu mari ngi jana ba kula wonte de e ba ko mari go ngi na la hijo men kela wo kuro ngore kela bari ha ku jana bo kuro la han aha alman taw fam ko di ya lo jana bo to la taka bar ni be haido kula ni be yiriso kula isa jana ba kula bar jana bo to ba inta kula jana bo nganne da de e ba kula yiriso la kuro nganne da ni be khatima ge hanning molo dol fa hayin fa kele jana ku ya ke ya fure ku nya bato hijo ta ke nya bato dol fa hayin da handia londi la fa hayin da handia ba o fam mu na fando de ninke ni muso be kafula lumenna futu buloma ibanta mari ibanta manyo danda sariya hayna da hande ya muso hajana ba ku ke hajana ba nali kafuta dingo bo to ta be kel su godole ba bo se amal nali kafuta dingo bo to ya kel su godole ke bata jana ba ko hakura muso bata jana ba ko hakura ateli kunu da haka kafusin yawo ka din sai man ba
almo kila be ya rabbi mbe do men ko de hijo an kan ta ko hijo adin kana ki mo mo do fanan abu don ko ita ta kula nyo are e ha hijji ko do ta e ke be mo le hijjila a ha tara ni go dun julo bala sara dun kono e man kan hela fi hajjulo sara adu moyen taye na ti yin ke jul sara te ba u ga sa ke hijo donc be jalo no al be so eko agana mengi taten ko limani tata ile hitati nimmenga hijo si roso bar mo fele julo si ma bana hijilo o bana na fulbatana ame julo si hasijo si na fulbatana ame hijo si hajulo si meme mahamberin betake julo maslan di fele sariya ko ibe nyanyi ne la judo ke nyale ma ni halo ba hijo mu jammenti ima lo isi ta fu isi na ni mato nin julu ta ta boy la hiji fen ko no hijo bata boy mawo na ma hijo ko si hijo bata boy ma ni ata dun ta ti la wo sanga la hijo la tege ko fu hiji ba na ta quelque soit be hiji la ni ikariya sonta inna inin julu mandin tigol fadanga ligosi hamsal hatuke karsa mfele taala higiola mo be natala higiola ba julo fele mbulu gi fele na ninga di te bulsai na higio nta tala nin tigo dumbe la firi ngata higiola ba ativa se dum mo du kunnon le atifa se dum mo du kunnon le mo banta higi godi dima abya la firin ya higa la godo la ni to ko en ko fayda julo fe na jentende madu nan ne ate dia se gwaye ay gwala en fam godi ini mo se negosele men na julo bila mbetala hijo la karsa da hamna ta hijo de mbela firin ni tata dinya dinyoka ila julo be na de abe safere nkum ngata hijo la na dinya ta i waliyo melli mu ko matula di silen i la julo da te waliya anka ni tentige wala bi la dur responsabilité tale ko ni tata o Kenya kan e bata haju sulato batna jitato ba ni man ta o Kenya kan iti ninjul man dintigo la julo bi da ina el adrona tema waliyo me bi ko ma wali man ba kalama ima autorisation te ama ni tata ni na ta nin ku men tata kila ila hijo banta tade bari ayamba lusi ni julo fanan ala bi dan ba kila ha ban sallallahu bara ni ma be kola na be mo lusi di hono lo kola se de furiya la hafizabeti ko bar ko se de furiya ka me julo tano ari ngofdana se de furiya ka me julo tano fali kida se de furiya lusi nin julo bi kanna fa na mansara ila fu de furiya be dending sannin dugute ima folo imi atine soto fa ni julo ana afele bi julo be no ni singi di ngulo da ko yi hakilo to hoy hakil lundo kila sallallahu alaihi wasallam atingita kabe tingila bo na sawante do ma angi ne ka ko julo bana e ko julo bana ko sallu ala mayit ko kal sallallahu fure ali so borin do na ta garanti ngeta konte sa sala ko ko yo do ko ka tingita ma tiri kilim da sambe sen gambe na hoti ko men ne ka ha julo sara a ko masara fo de ko yo fulani ko sama nya hanyi ninka ha julo sa yo mbasara a mumbanje ka akwai ila mo gulo banta suma ko yana mun bo moye wani yodi fa ningulo bi kunna igulo bi kandi alam be nafa o to hiji fa musile hiji fa ante ya kan kila fa ba iso sala ko tisa baban kanta bila mo hoku julo men be mo hola ke ba ko te ma ta fe ni da am tatila safiro seita ala ko yin julo kanta alam be awa important ba de mu infananti ma wala ke ningi ngaro keta ese ilibula do fanga ke son la ni mawulu musoli hitru lo yana beteke e konto yana foten hijo muso sake ke sake bari kuse muso soto hijo kana me ke soto nu wala musolla
farloti Naam. karo karo Naam. ni wata muso dun soto hijo ko na bo kala nyadi alhamdulillah ya rabbal abe hijo nyimbulu kala le hida ibulu bala ba fa be mun keda Naam. anu hijo wato le bama Naam. la ho buluka ayna mun kala filen asito nyogol hada Naam. ado keta linna sabar radiyallahu anha Naam. ya hijo to anin kila sallama ibe hijo lo kono ibe hijo dam tale nyamen naw e halira mota ya ko be ke ibe na sila makka sinya kinna saba a hala farloki akul maje bota akul maje dabo kila hala sallama akul maje bala akul esa ko ikul maje le bolen ko mun dunke ta ko nyana na farloki ko di ko yo ko hali kana kasi ko altala hala tege adama di musul matenne karo fi haje karo fi haje mo danta ala hawle la kisi farlo gema na fatuma taba ani na mare maba ala man so la farlo bara to bi haje awa ka ko nin so to hijo to bana ya banat adama di musul kalibe mun kala ibe hijo baro dingira be kella li fo dingira kilinto le kela tawafu ibe wole ke bari se ani be harakan fudo men salila ime tawafike ime salike barato be sa be kele ya ha iku ni kurata ali man farla harakan fula sa ba sa tara ibe aben odo bara ya iku na buran fano ta hanga ne madugo mte musuto ngedunna hijo le kono mata damuta ya ta ni sital ka banyamen na inta tawafu lugudu kala de inta fuskala ya khair safani marwa tahama la safani marwa tahama ni arafa tahusita ya habuleko ni kwata sinan tew ning al kwata safani marwa burokela arafa tahusita ko ta few ya halon farla do bi genul mutawafu ifada kodi non dingira silen ning kuro tatab dam musoma ya hane ila tawafu ifada ke na tawafu ifada ke iman tawafu khudum men ke wonya ya hanga ne woto aka be su do ko mutu ba tawafu khudum wa to le ba ina kambia ke kambia ba ni wo yida mutu ay mun kala silen dolu ko ko ba la nyuro kamba musoma kan yele bonnano la nyuro la hasoto nin taunti la musilen taunti ya de musilen yi bankela aw be jiro bonna ala ko hakite be aw kuma be no tawafu ifada ke dula silen ba mu farwole fa kele nim muso ma ke ila kaloman ila hiyo man sariya ko dole hayin da handiya isafo yirido do mako ade arika akam diri ko se male asanta be makka barisa ban makka hali ya wojam basili bigi men se muso la farlo to mutaye sariya do la hayin da handiya pour ala ko kan ta halupe ila tawafulu nyin dola tawafu ifada in dola isan yol kan ta hidan ko ha ta o kan ba sin ya kilin ali janna be betake ba dola hala haram ya men be da handi yare ya ha ta sin ya kilin ite muso kare ba kare kilin ma se mo so akara jango nyam ni ha o ba so ta sin ya kilin jannin kare kilin be kamel to men ha tara fi yo ha to e ba to qur'an bona ko dola hala da handi ya muso yenno ya hata baro ko la sine ko ya na ki ata lati e be haramo ka ba no memmu na mambo e fatir nafse fateto ali contaminer hi la ko tiya sika do abon to ni haje muso la jangaro siyama ase fu ate yiro da bon ni yiro ta fateto abi kera mo soleti awa jahadara hada handiya unun dingira ke bari kuma be tawaful ifada fanan na kuto sile ba wani mu farloti nin muso dum manta baso yinta habi farlo yin atata je tawafuli ifada wato le sile amman ba ma atata nyo lum wa tatumo dum banta tasi abo kana yadi na dum manta tawafuli ifada yinke abata farlo tigi sariya ko al ma'jurat tubihul mahjurat langiru ko hara membe tondima atola da handiyali ya wa karama bange ko muso yin abe da handiyari muso yin butu ata fan couvrir ka fam basiti betake ba wati le gana site butu ni wo wato hadan c'est to le takambe
akin dun na maka a hebori a ta sai de abi sargi men mutana habba tawafu meke sargi ko abi de ko solo bi yamen net abi men kela na njuro banta obligé butu a hebora ha sargi mutata tariya a ta hala tawafu woro lo ke tariya tawafu ifada hanga ni madigo ngakan tawafu ifada men kela farloti make ntete nyol dunge nimbi bi tambi tangi tala te nindum make bi ngitala te anta kera e hake o ngande ka kurata sare hala da handi okili ba na manke wosi tanga bigi ko e habo seni yato e no te hadu seni yato ne hake aneta ne adu ta sina to menna tawafu ifada hake bai hake wati fanna lilla fudo ta fu mo bansi ta bari sar lan sarti imang kam mala kela musuman kan mala ila kafnyo ya ko ni aba asila luwondu imang wo kela sigi wo sama sigi bata ya ko ta an bena kuna petit lengada Karamo wato na ina kallado como era arafo men fosai na bata boya tata ila umurake umura banta na iha bion te sagiti ko hiya na hiyo tata siyo fana ko leha atesa kilin ponla na sagiti ko ta hiyo fana ke yala hadiya ku do namba al bena sa ayana ma dulado lang na mantal fo arano fasarulla ya lonko tamatu o ayana non tusi tamatu o ko to mu jomati ko ngamen fo sai ya umra koloke ya kura ya hana hijo kodi ni hoke ibe yolo konna fo mo danta wolente yolo konna mo mem makasigilati yele bonto mata matu aselu ima makasigilati siama sake o jali aha umra ke na kurata alla damu liram fano bama aha tu dunkin tisago aha liramu ta ala hiyo ke abanta ante sunna ante fuskela nala men ina da hiyo kan masankilin men ina ta to umra ke ta sankilin walla biya sikilin wo fanan kono ala ni biya sikilin wo fanan kono ni na ta biya sikilin wo le kono mu ha bi be yelo bonnale nim biya sikilin inte ina ta ha umra de ke bar hali min hiji karo le mu ya umra ke ina ta sa gi ya fo la gine ina ta hiji watu ta to watu kono ina ta na inin go wa kutana tanana umra tabatu ke lan titi te mu ke la sa tabi e go le jere inte ile bonna nuwonte ni man tak yaba ina ta dingira to men ni ya misali mukilinti ni na ta habi ko le ko hake san kilinga safari ba ni safaru hatu kunti bulron ante ente gilo ala men na na comme jigila lolbije nalbije albe makalmata fungo folo ila nafil wasiya lo sina filo shaya tawafu ya ka jamana shaya ala men na sa iko mo men munalati hiyo kono wala tawafu la siya barajo la hasiya nafilote namo ha tawafu la siya munna nafilo dunya jawo jan hide sa ki haluri ki jawo bar tawafu me ki jango jan ni alkaba kono a tawafu me ki jango jan ni alkaba kono awe de kana occasion men so to nya e kana so occasion men so to mandi wo hidan kuyan men so to nafilo se ki la beto kodi hadi ko koni ko na fuli kilingi dula ko ta alkaba ni na fuli kilingi khafisa dula do na fili sinya wuli kemeti dula do bigi donc mamba na wala bar tawafu le barajo hasiya mo bulu men te makasigilati hasiya na filoti wala nyindi mo bandira na filo faranke tanante bare tawafu la siya ba o meki jawnya fono imaje ko alikaba luwondo alta da se nema barajo kemeni muhane laji alikaba kama haki alikaba nte kutuven barajo kemeni muha alito laji tawafu lalo melwe tawafu kila baragi bi woro alito bi woro meli be salila baragi bi nani yeri soto muhante dori jonta modi meli bi
isigila iman tawafu iman nafila hayinya ben alkam mahala sa doron balaji mo isa dio kana barwal ka bala sawo ante falo kala ka ba kon gonde hali be television kana ni hada sa ajan sangi ito baraji mo wana abele ko ni hajula ko lumula sa television kana imake kena ni gena bi ginu bo so nyame na ebe do ibara baraji so ya lambe na so ya ko donni na ko ko ni ba jakko ni ko do hegi tumo sita ay mo de ma babu aska suna go do jakko tala mo le ngara ase hido punto de famo kile fa tu go ko mo ya ta bo mo hoka ko da mo hoka ndia ko ba so ko mi mo le ndia ya to ase go do we ka mo le haramu yulo fa mi tale kadin karo dum ngara dum bo da jambe jambe hala to be ke kandi abande ke be dangal koti mo hajida haramu golo la ameta to ni doron haram golo meta bi ameta halalan tayyiban wala ta hijo to halalan tayyiban wala ta hijo to nimmo ha gurita hadima ifun ta tamanan ta to ite ma yinin de atel hata hadima ite ma yinin bi ma yinin sinin halalan tayyiban barni mo ha haramu ta ifan ta hijala halalan te ila hijo manta iko ko ya jamnu sinin kila sallallahu alaihi wasallam sai na ali karamallahu wajha atele hayim bangi lundo le sai na umaru be higila isirin alkaba kuro fenga hajar aswad ala sa aha bangi ko ite hajar aswad na ha taramman kila ki sumbula mi sumbu sallallahu alaihi wasallam ba ite la tan fa wala ta do imemo mu da fa imemo sai na ali ko yan karamallahu wajha bari innaha tanfa wa tadur kabe ate mo tora ate mo muda ko ali jambalu sini hajalu arwa aswad ba na lale alta na bulu nya ke se fula bala da bala tulo bala ana kuma hasedo bu mo yen man ala westai o tastahid ala man istalamahu bi haqqi hasedi ya bu mo na menga sumbu hakko bulo da wajoti halalo bulo menga ni tani haramu na tano aba abisero bana mari go an sumbule de an higile de bara higi haram go alim bana so yo karamo abatako yo ma haramu fanga sobo awala ke dure ala ko dure amol suna mol higile wala dalo jako la dibaria wo mu kukuta le tumo ni ta ila godo ta sile ha du mo bulu akala jako sile manki jako sile ni ha du mo bulu aha ha dia mahalanti bang tana wonto godo jako la dibaria ite bulu sile kukuta le mo wo bi ni atala ke aha memba da bango bismillah batu sewa len kilimba ya ko ni ke son kita dumbi yenje sida tuzo kana ko la kilimbi ay haketo madina taho be nyaadi hijilama min man ke madina sohola min man soho madina ma ya hijo itata mai jole man si madina awa madina la madina fangante hijo ko madina taho wonde hijo fanko de kila duro sallallahu alaihi wasallam wala hamu bula madina taho ayinde bangi sallallahu alaihi wasallam konni men tata hijo ala hijo ke ko ya ta hajura ni hajura ka ta ki kan jurla ta aljanna wala hake bari madina mu hijo min to be dandim madina la lihila mutala min libila lihira mota le bata la madina jamme za ko jul hulefa non dingira mo ni mu madina sigilati ebe tale la namuram fano ngande tala nonne ni mo men dum bota nyaafe e kon tel mebe bola janga ta so madina ma ite fana be la madina ngol dala nonne hiji ko men be den dim madina la liram ta dingira nonne drom barato bebe ke kam makkali ni kurata ni so ta madina ma e bi da akida juro men ke da hajura e hata ni dum man soje ma ni la banta ba retard le sabo sake do me soje me la bang ni haje ni retard sembo munyata isa haiti la habukanti den dim madina la fu ya so to hijo le ma fa ya hijo ba ni kwato la sile ya hana da banki la do o le ta ta fuske o to ata le hari ye fuske to iken ka kata ke ya hajura
wala kem Remember, question to you, good. alin adam Ala ke today. parce que moro bata kori abata kata fada ngari wala programme mo bato soto alhamdulillah rabbil alamin keso kinne bi sen ben pose la moro ma akoko fijo mo sigi sabalati sigi sabo e mo kanta jaman kela ko kila haja man ke to sallallahu alaihi wasallam alin be na sa ko yale ngena bole yale nga mo dam tan complet sabale dogi bulu balu isa won ko ibal makulu bade ha dogo bula isa ko ibal makulu e be fokodi kila sallallahu alaihi wasallam aimbe do kele ala sundo le mumbeti aha ifurado dolu ko ka holeke aha moli ya mar qirano kela aha mori ya mari tamatu ko kela awai aimbe men kesile kila la sunnomu kudan toleti السنة القولية فعلية إقرارية من قيرة من كتاين مغا من كان يعلم يلا فتن كوي كان ينكي كان ينكي مغاكي ينكي ni hake hal nati make ama baro ayamaro ke banita ta ka khirala asontala abayila tongwana sunno men fanan ka baro ti ama mo ya marana sunno mo ya mari menna amake sunno dol ko kala hijo into dole ko ka ifrado leke dole ko ka qirano leke ça dépend do be ikhtilafo be da kono wala hakem dole la nata inti amono sumo bu jomanti ya fuske into ko se barajo so bara siaman dole ha ibasi jammen ka ha jammen ke ko ifrado le ba munna aha woke wole baro ha wala be awa almandi sala faran tole to amandi be sala jammen na nanti sala jammen na puro li hali hakudo ke amani sitaramento ani amani mestaramento ala oto kukinta awa do insile ngilla ke kuntu masilo ta nin sonia wala haji amani la tawka awa yi hafushi ke into abe musuno ta bi haji abi sata alam mena sa alimi sima alimi gato tendiala alimi da jamana ayro ke jama'a bi kila na no rahran tarono sallallahu ta'ala ala sayyidina muhammad an-nabiy ummi wa ala alihi wa sahbihi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala alhamdulillah rabbil alamin shukran tamu tare ko barka merci shukran baringelo bismillah rahman rahim baringelo albata me ustadu dalisila karamba albata je ani wala alma sima la khajato kendia kha hero kem be kin nae ala haji kutolu ani khaja kutolu janala ta makka be kanti ko santirela khajinna lame kha fahamu awa parce que meta ham makka ten ron ko ba ke bada hiji godo soto awa qibore hata makka ima nyalo masibolomu awa parce que min si le hijo tebe fi hawo nyangini na fola jani ata min sa tebe fana yaholo alhamdulillah rabbil alamin ba awan batanna lonna balu masoto abata fenya bo nyamman millon hijo lo koto be sala me ka fahamo almu moro simala tamutar sise ina wala almi barajila ansengol albene wala almal barajila bata sewa awa khafo parce que moro bata kori question siama mo sewana question posama siama na jabi bata sewa awa ala debete diala anala nyabor kunyimala alma simala khajato kendia awa kharfo kilin kilina hafo alma be barajo dilama hadim mume be insha Allah ha kenemoti awlubaho ya ababa hana simaya khajato kendia awa ha nemo sia karama khoba insha Allah baringelu tuba karantawa fayda alhamdulillah rabbil alamin nga khera bayina soto kharatan bi jama be kin nama awa misilimo mo khofan adamadi ndata bato ina kama artala ko kamanda fen fuye kama jinno ni moholu ahanda ko nga batule moho konto filo min kanta taralila ila dino nyangine woro kanta kele suholoti kasi ila dunya nyangine ngeti na eta seyilu mbebe la banna kotole haddin ko jaha hambe kilin na buru na bor fengelu abebe tinyalale ninna musolbe fatannale nin dingale be fatannale ninna satele be fatannale nemme be tula ngabaro minken na qayato kono na gaburo kono bebe lala jele eni la baro wo kono misilimo mo kendo be kanta khatajila be kanta suhulala ile dino nyangini na soma ne wura hakile konto filoti surtout
ala bata fero de milima ki tara makabi mo se manga makata ho nganele ala ma fero dima etata regiyama e ma fero soto mo se manga nganne bibibi ferenti en kataha na tara bata fero dima e kanta o nyangi na bien awa khanyangi na la hagigo ma so manura khiya long ibe min kela ala katila hiyo semuta ikha silang ikha jeri iha tamahi fatala sila hiyo muta nyamenna wo konola fi halondo lo soto folo atala masaba masakallanke kono ko ngalon folo janim babatula nima ala long ime ala batuno wo kono lam barengelo mbata sewa barin be kin nala min la hatuba karanta ba suwi anemil be na la sala al mo hero kelam be al mo bele banja nyala sima ba jata kendi a khero al ma kelam be nasatelu al mo khero kelaje beto aninte ben kambe futa tuba anin yon famo kakandi dingira miso sate be al mo khero dunam betema ha hero ke misimo be assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh tuba karanta ba